hatırladığınıza göre önceki videoda bunumuzu açmıştık. Çok güzel. Ben bunu açmaya ben bunun videosunu çekerken kardeşim de bunu açmış. Bu da arkadaşlar gördüğünüze göre dondurma makinesi. Şöyle kapları farklı şöyle. Mickey Mouse'u da var. Şimdi kabımız. İkinci kabımız. Üçüncü kabımız. Şöyle. Şimdi arkadaşlar buraya basıyoruz. Bekleriz hala. Kap yerinde mi? Tamam. Evet arkadaşlar hepsi dolu. Şimdi bunu buradan çekiyoruz. Çeksene Eser ya. Tek elle yapamıyorum. Ve arkadaşlar hepsi burada. Eser elini çek. Biz de alacağız, elini çek. Arkadaşlar söyle. Hello Kitty'li alıyorum. Çok güzel.